Ahabw'ediini. Ebi byagambwa owabaireho County Sheikh wa Bikurungu Sheikh Muhammad Turyasingura aha kusaara Iddi aha muzigiti gwa Rukungiri Municipality. Kwonka oshanga barikwetema n'ebintu barikukora Basiraamu. Omwaka ogwabo, emyaka eri enyima yoona, obwire obu tumazire kushiisha nitwetematemamu, timwigarura enjoka, timuhinduka Abasiraamu abaana amadara. Ekirikutwahura niki? Twena turi Abasiraamu kandi turi Omubaka Muhammad, Sallallahu Alaihi Wasallam, ekirikutuma turikwahukanamu n'ekyo. Hoona Abasiraamu baashabwa amaisho kugiiha aha bintu by'ensi bakeekwatsa Allah. Noshaba Allah subhanahu wa ta'ala atugumye atuhindure abasiraamu abana magara tureke kuba abasiraamu abahingi tureke kuba abasiraamu abekofiira abamakanzu tube abasiraamu abatuufu. Bamwe omu basiraamu baasiima Allah ahabw'okuhika aha izooba eri. Eizooba ni Idi y'okushara. Mbwenu akatugirira embabazi yaatwikiriza ngu tugume tushare ebisoro. Mbwenu tushemereirwe ahabw'embabazi ezi ezi Ruhanga yaatugiriire. Nshemereirwe munonga kandi tiinye nyenka n'orunaku rwaitu rw'abasiraamu. Mansha Allah kureeba ngu twahika aha izooba eri rya Idi Adhuha. Omuganda Abasiraamu aha kitebe kikuru ky'Obusiraamu bwa Bunyoro aha kashozi Bwikya omu rurembo rwa Hoima baashabire Omukama wa Bunyoro ahabw'emyaka 31 y'okujuumuura engoma ei arikuza kuhitsya aha biro 11 okwezi oku. Nahabwekyo obutuba omu kiikaro kinu, ensonga enkuru muno tumazire kurora Ruhanga eki yatukoleire kandi tusabire Obukama, nikyo kurora tukugamba Mukama Ruhanga ayetaireho Obukama bunu obwa Bunyoro Kitara, obwatufoire ensonga ha kasozi kanu, ha kiikaro kinu, Mukama Ruhanga abulinde. Sheikh Musa Babanja, omwe omu beebembeire Obusiraamu yaashaba abaine obutaikirizana okugarukana. Empagi ziba ina, nahabwekyo n'empagi ez'Obukama ziri ina. Haroho akakurato k'obunanu, haroho okwiri, haroho Katiikiro, haroho n'omutalindwa. Abantu aba n'abo nkubateerera bakwatane babe hamu. Sheikh Sufian Obaguma owayebemberamu kutuba yahiga eminyeeto okwinegyeza ediini y'Obusiraamu. Abakazi baitu abemukurora Obusiraamu bukuragira nti baine obugabe bwabo kuba nibaheebwa abantu baingi muno. Abasaija abanyineeka tibakyatwara obujunanizibwa bwabo. Okusanga omusaija atakufaayo, nikwo okusangaga abakazi abo bali omu butale bagenda ha motoka bakusoroza sente kurolera family. Baitu bairu ba Allahu tabaraka wa taala, buli bujunanizibwa bw'omusaija weena okuba narolera family yaye. Kandi titukamanyira biro binu batuleetera abaheeru nibo batutwaraho empeera. Osanga hati abatake biro binu nibo bakutuheerezaga ebisoro ebitukusara kandi omurundi gunu bakongeza kutuheereza ente bitaano nizo tukwija kuba nitusara ha kiro kinu ekikuru. Ekiro ekya Eid al-Duha nikijaguzibwa buri mwaka kwijuka okwehayo kwa ishenkuru w'abaikiriza Ibrahim obu yaabaire naaza kuhonga omwana we Isaaka akabonekyerwa entaama ei yaakozire nk'ekitambo. Gashakwa Dan Basibye na Ambrose Nuwagaba Katoto.